Non neli kedo lake Samelangso Police Station parlo alongsi neli arjaponlo, dak Dhenta Ingti arong si arjaponlo. Neli dak nangkahumri ke Karlitang Nomrota Ingtipi ahem si neli nanghumrilo. Lasi laso aputhak nelitum Karbi Anglong News pen klardak pen kachini aphan nelitum ahem nanghumrilo, Karlitang Nomrota Ingtipi ahem si nelitum dak nanghumri si alangli ahem atum pen dak kechingki kechethanji aphan si nelihin pen bor-iponpo, kopi koson pensi alanglitum kephoma pu laso alam aputhak si nelitum chingki chethanponpo. Nelitum pherangke pen birta kelongpon ateng pulote, dak Ward 6 niphai 15 arni pensi alangli hem pen barjui. Laso aputhak alam sitame nelitum chiniponlo, lasi ko-an ahok, ko-an laso alam aputhak nelitum labang kepatini aphansi nelitum ahin pen, Karbi Anglong News ahin pen sitame nelitum dak alanglitum ahem si nelitum nanghumri pen alanglitum aphan karjupon aphansi bor-iponpo. Lasi hopusi alangli ahem apai pensi chingki chethanponpo laso aputhak alam. Si non alangli Nomrota Ingtipi apai pen le ilitum chingki chethanpon nang. Alangli Nomrota Ingtipi alangli kedamtang Vosik niphai 15 arni pensi alangli hem pen kebar pu laso aputhak alangli ahin pen pisi paklarpon ma, laso aputhak alangli ahin le nangpathanpon. Kardom Karbi Anglong arat aphan, nanglitum aphanta choro parlo, nanglitum langlo. Neli nangkethan dingji alam ke lapu-anlo, mane June 15 tarik arni pen hem pen bar-iklo. Hem pen dam-iklo, Diphu dam, jirpi atum along juidun dam pulo, amatsi hem pen bar-ik juilo. Penta lang college charlibom, uniform ta che-en damji, khonjari tukok ta che-en dam khonjari la. Dak pen bar-ik juilo. Amat ke 6 baji apor si kedam ta, pi pen dong kedam ne, mat pen dong kedamlo ne, ne non puta klardak pen chini-e la, dak pen inutvet tong kebarlo ne, mante jirpi jirpo pen dak pen barchomlo ne, sitame hem pen kedam ke inutvet dak pen kebar ke. Angtan bus tong adun ne, bike tong kardom ne, labang neli ta chinidun-ik-edetlo. Lasi puthot angko Diphu an damle-etlo puta neli akhobor longledetlo. Aphi ajirpi aphan ne phone lobom ta nangdengdedetlo. Ajirpi aphan to nang Nomrota pen chingki long ma pulo. O chingki long ni pu jat lonte kopilo Nomrota nangthak ke pulo. Diphu le-etlo ne, Diphu si do pu, ma longlo do pulo, jirpi jirpo atum pen pusi nephan nangthanlo. O tonte choklo, jirpo jirpi pen do te choklo, ante ta nephan phone nangpa-receive ta pusi ne Nomrota aphan pulo. Mane ke mo than kethanlo ne mo nanglopo bon pu ta. Ke nang neli lobom ta nangdengdedetlo, ring ke ring bomlang, 15 arni ke. Mobile ke ring bomlang sitame nephan nang kenededetlo. Nang call kedetlo. Ajat ta nangthakdedetlo. Amatsi to battery si kavelo bon pu, nang ke ta Langhin pen hem chevanglo, meeting dun pen hem vanglo. Amat ke dak ate aphan arjulo, nang mukhu nanglo ma pulo, o nanglole. Battery kave ma, ma charger chepon ma cheponpe ma pulo, charger ke hem chebi kangkok. Anke battery si kavelo bon ante, mo nang call-i bo pulo ta. Kang call-i bo pu ta anke call bom, call bom, call bom ta longledetlo, ring ke ring bomlang. 15 arni din tu ajo ta ring sitame nephan na phone nang receive se call back ta ave lalo jo. Amat anke, o, jirpo jirpi along sita kopot bang ta kejuidunlo pu jasi neli ta matha pu. Amat anke matha ta anke amat angko ne ta 3:30 apor adap rang tholo ne ta inut ahem sang lang an bojar la so kechor-i pon isi so kechor-i nangtoi amat ne ta thur thur. Amat anke damlo amat so phone berbom berbom andun ke status longloklo, Nomrota phone long. Status longloklo. Amat anke o ma monit lo na ho, amat screenshot papran det ne ta. Screenshot tan detlo so photo bikok. Amat anke o ma ne la ho, ko jalo ne sopi atum aphan arjulo ma lo ne ko. Jirpo jirpi lo pai bang ta ko jalo. O ko jalo anke. Aso ni pen ta anke phone nangkaplak long ke switch off pu pai nangthak le long ke. Switch off pulo aru le lo ta ajo le lo na le le tintu tintu le ne lo lot sitame phone masi ave long ke switch off pu koklo. Switch off pulo ke. Laso monit aphan ne dak ne hem oso aphan pulo o lake ne Ne jirpi, chikle po tang. Nangkak, Teron sangho, banglo si karmu le, alam ada si kachari. Oh, te aphi kapu, kemudian nang jirpi ya, chikle po te lo. Halatum abangke declare alam chethanlo, oh, netum ke kechetong ta nangdelang, neta banglo pen kevang madak chetong loklo, nangkam pen ke dak kechetong chenglang pu alam si kethan tha so so phat. Neke Vishal along ta shopping kuri pilang pu tang. Shopping kuri pi hem pen choi si de chevanve pulo. Ne choi nangpi kenghok nangpilo pusi kethan tha so lo. Amat neke oh tangte choklo pu ma ke latum ke ajo ta, 15 ajo ke hadak angjirpi hem si chepondetlo, angjirpi atum si dodunlo he. Dak si dolo. Amat neke adap abangke dak hem dampo pu nang pu ma ke nangthon nangpo pu ma angjirpi pen laso Teron si he nangchethon bus nangthapdunlo ta. Amat bus nangthap an dem damoi de ante pulo ke oi dampo pu ta. Anke aphi angko phone kuri ke neke hem damde Kheroni dam pu ta. Kheroni dam pu along ke amat ke latum ta aphi phone call, call, call ta anke latum aphan ta call back ta ave, receive ta receive te, anke switch off klaklo ta latum aphan ta. Lang. Amat anke thoi thoi anke non ansi netum ta laso alam chinilo, amat anke ha aphi Karbi thulong ke laso sona than te Kheroni si kedam pu ta ho pini. Komatlo itum adon poriyal don apo o ave. Khiriki ke Kheroni ajagat ke neke jirpo jirpi ta ave, ne don ne rap ta ave, angko so ta ke chichini ta ave, ko jalo he. Ne chinidunde. Hoitu Facebook a jirpo jirpi ne mate koson ne mate mamit nok kepon ne anta dak pen mamit kepon abang dolo. Mate dam thekthe laso so ke. Arta ta avelang non si 18 running lang lapu lang ber apirthe puke chinine laso so ke. Diphu an vet ke chini. Te tangte la nanglitum kethitang arpum nanglitum hem chevan long. Chevan longlelo. So alam lo neli ke. Kethitang arpum netum tumi FIR pilo Samelangso OC atum nangpulo. Son son si kechingthang kechelok gai, lasi nangtum ateng pen longlo, lasi chelang an tha nangtum pu jalo, lasi netum chelang damlo, poriyal family pen damlo, hadak chelang anlo, OC arong lutlo, ma OC atum nangthanlo, son son lasi kosonlo pu jalo, ante isi vetlo pu jalo he, nail polish tihi akilu, ari along akilir, angko achethok achen do, Hanuman tabis do, locket do, ari along honjeng do, akeng along hon-ik kechekok do, lahenlo pulo. Ne sopi apok lo lake ne kechinilo pu. Te nalo ne so ke, ke ha ro ha asor, aso kangbo halatum ta 14 years avelang, latum a-oso ta ingbodet ta ho netum ason. Anke, so so ke, halatum ta koson son lo ne police atum pen pipi ne chethanlo ma latum ta aso chitin ko amat pondet tang ho. Ne so aphan ke latum ke ne plong dutlo. Plong dutlo. Anke alangtum nithom aphi ke alangtum aso kakereng longloklo. Bang vandet Guwahati pen. Konane kiri pen longloklo, hem nangthomkoklo. Ke ne so abang ke chelongle binlo neli ke. Ne so aphan kopi akaron ne si latum aso kechitin nangpo. Aso ke majok api apo ta chichini. Ne so lahenlo, bala kali pu ke chichini. Alangtum ke arpum a-dead body arpum alongsi kethek kam longlo le ko pusi ne so kali kalang kechinine le, ne so aphan pondet le ne an pidet ma labangsi ne puthot chini kangtung. Tangte ante laso aputhak pen, laso aputhak nangli ahin pen isi pu nang so chelongledet aputhak. Ne so chelongledet aputhak ke mane kopi lake sodak pen lo. Karbi Anglong arat atum aphan, Tuliram sir atum te tame nang ingsai do neng. Ili Karbi Anglong arat aphan elang ret pensi abatai batai anim sopimar ili Karbi arloso atum ke thibomlo, dambomlo. Anta non pu arni ta ingsai thekthe pu ma pangsamriri ke chokche pusi neli ahin pen council asor aphan ta choningri padikrimlo. Lake non jong ta ilitum ko-an aningkan neli ta lason longlo mati. Son kithi ta lata ingsamrilo mati. Lasi non abang ke ne so aphan komatsi kepathi ma neli kelang detlo. Lasi mane justice neli long pinangpo, justice longnangpo. Ante la akibi ma akleng lo? Akibi si lo, sari nombor lo. Oh, osobar bang ko-an lo? Neli ke sorlo bangphli. Ke sopinso inut, sopinso ke akibi si lo. Osorlo pen ta akibi lo lake. Anvet lo, pinso bang ta avelo, chevoi-et lo, ningkan phli suli bomlo no. Non ante la, so alam kiputhak ko mane kethe keding atum dak nangli hem nangkehumri do? Oh, non nangko ke vang-ik lang. Khobor kedo ta meeting suli bom ta. Mo vang pu tongsi nangchechak ma? Chechak mane vang pu ke nanglele sitame dak non amat ke akhobor avela. Chethe keding atum pen abang ke thangnat ta longle lang. Vangvelang majok ta. Laso abirta nanglitum hadak Nagaon along kethi arkum longlok komantu arni si nanglitum birta kachini? Nelitum patumi. Tumi arni angsap. Nelitum aphan damoi pulo nelitum chelang damlo. Non pu apor nelitum hadak si dolo ho. Thana si dolo. Oh. La raikom saikhi atum si nang birta ma nanglitum? Lalo la, jakan thana atum pen ha Nagaon thana atum si khobor chipi si nelitum kedamlo. Anke damlo damlo ta, a-dead body ta chevan longledet abang lo. Anke halatum ta ne ponpidet nang ne dead dia pulo ladak si ke kevanglo alam ke. Labang lo neli ke. Memang ke. Choro lo, alangli Nongrita Ingtipi apai pen sitame alangli nangpaklar unlo, Karbi Anglong News kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen lapu-an si lamthe ingtonponlo, neli men Arun Ingti Kathar, lapu-an si lamthe ingtonponlo, kardom.